Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҟны шәара шәахәаԥшуеит амчыбжь иалагӡаны имҩаԥысыз аспорт хҭысқәа шәыдызгало адырраҭара «Аспорт адунеи». Аԥсны ашьапылампыл азы ачемпионат ахԥатәи атур хыркәшоуп. Ҳтәылаҟны имҩаԥысран иҟоу адунеи ачемпионат аҟны еизго ҳкоманда агәыԥ аҟны иҟоу афедерациақәа ирызку азгәаҭақәа. Анапылампыл азы аҭыԥҳацәа рыбжьара Аԥсны ачемпионати апауерлифтинги ирызку анҵамҭақәеи егьырҭ ажәабжьқәеи уахатәи ҳапрограммаҟны. Аԥсны ашьапылампыл азы ачемпионат ахԥатәи атур хыркәшоуп, иаамҭоуп алкаақәа рыҟаҵара. Убри инаҷыданы ҳара иаԥшьаҳгеит «Амба» захьӡу арубрика ҿыц. Уаҟа шәара ишәыдаагалоит аиԥыларақәа рылҵшәақәа, иалкаауа ашьапылампыл асыҩцәа, азыҟаҵаҩцәа ргәаанагарақәа уҳәа. Аҟәа ақалақьтә стадион «Динамо» аҟны «Абазга» иаднаклон Галтәи «Самырзаҟан». Уаҟа 1:0 ҳәа «Абазга» иааиуеит. Адырҩаҽны Аҟәатәи «Динамо» Гагра еицыхәмаруан. Аицлабра актәи аминуҭқәа рзы аԥшәмацәа «Динамо» ашьапылампыл асыҩцәа Гаграа рымба ампыл ҭадыршәуеит. Анаҩс инеиқәырццакны Гаграа ирылшоит ҩ-мпылк аҭаршәра. 2:1 ҳәа ихыркәшахеит актәи азбжа. Аҩбатәи азбжа алагамҭазы Гаграа аштрафтә дәаҟны аԥҟара еиларгеит. 11 метратәи ампыл асразы иҽырмазеит «Динамо» ахәмарҩы Ҭарашь Ҳагба. 2:2. Ари лызшәа акыр аиқәырхара рылымшеит «Динамо» ахәмарҩцәа. Гаграа ажәылара бзиақәа еиҿыркаауа иалагеит, даҽа хымпылкгьы ҭадыршәит аԥшәмацәа рымба. 5:2 ҳәа Гаграа аиааира ргеит. Ахԥатәи атур ахԥатәи ахәмарратә мшазы Витали Дарасели ихьӡ зху Очамчыратәи астадион аҟны Ерцахә ашьапылампыл асыҩцәа Аҟәатәи «Нарҭ» рыдыркылон. Асасцәа иагьрылшоит 1:0 ҳәа аиааира агара. Лев Жьиба ихьӡ зху Гәдоуҭатәи ақалақьтә стадион аҟны «Ариҵаа» ирыдыркылон Тҟәарчалтәи «Шахтиор» ахәмарҩцәа. Уаҟа 2:1 ҳәа Гәдоуҭатәи «Риҵа» ашьапылампыл асыҩцәа аиааира ргеит. Атур хзыркәшоз хәмарран «Афони» Гәылрыԥшьтәи «Спартаки» реицлабра. «Спартакаа» раԥхьа «Афонаа» рымба ампыл аҭаршәра рылшеит, аха анаҩс «Афон» ахәмарҩцәа лассы-лассы еиҿыркаауаз ажәыларақәа ирыбзоураны ҩ-мпылк асасцәа рымба иҭадыршәуеит, 2:1 ҳәагьы иаиааиуеит «Афонаа». Аԥсны имҩаԥысраны иҟоу ихьԥшым ашьапылампылтә ассоциациақәа злахәхо адунеи ачемпионат аҟны кьаншьҭаԥсарала еилкаахаз агәыԥ А аҟны иҟоуп Аԥсны еизго ашьапылампылтә команда. Ҳгәыԥ иақәшәеит Мрагылартәи Ермантәылеи адгьылбжьахақәа Чагаси. Еилаҳкаап нас урҭ. Мраҭашәаратәи Ермантәыла. Мраҭашәаратәи Ермантәыла, Ермантәыла аҿаҩа Мраҭашәаратәи ахәҭоуп. Иахьа Ҭырқәтәыла иаҵанакуеит. Иахьатәи аамҭазы Мраҭашәаратәи ерманцәа рдиаспора адунеи зегьы атәылақәа жәпакы рыҟны инхоит. Дара еиднакылоит ркультуратә ҭынха, иара убас рхатәы бызшәа. Мраҭашәаратәи Ермантәыла ашьапылампылтә федерациа еиҿкаан 2015 шықәсазы. Франциатәи аклуб «Марсель» арезервтә командеи Мраҭашәаратәи Ермантәылеи аиҩызаратә хәмарра мҩаԥыргахьеит. Уаҟа 3:2 ҳәа «Марсель» аиааит. Иазгәаҭатәуп Мраҭашәаратәи Ермантәыла Аԥснытәи акоманда агәыԥ аҟны ишыҟоу. Адгьылбжьахақәа Чагас. Адгьылбжьахақәа Чагас еиднакылоит Индиатәи аокеан аҟны 60 тропикатә дгьылбжьахақәа. Уи Мальдив аҟынтәи Лада 500 километра инарзынаԥшуа аӡы ихыршәлоуп. Официалла Британиа иатәны Чагастәи адгьылбжьахақәа 150 шықәса раҟара аҭыԥантәи Чагасаа иртәылан. 70-тәи ашықәсқәа ралагамҭазы Британиа урҭ ахыргеит, Еиду Америкатәи Аштатқәа арратә база аргылара азин рыҭаразы. Иахьа Чагасаа рдиаспора нхоит еиҳараҩык Сейшельтәи адгьылбжьахақәеи Британиеи. Чагостәи ашьапылампылтә ассоциациа еиҿкаан 2003 шықәсазы. Уи напхгара азҭо иааџьоушьаратәы дыԥҳәысуп. Мариек Сабрина Жан лоуп. Иахьатәи аамҭазы акоманда аиҩызаратә хәмаррақәа хԥа мҩаԥнагахьеит. Аԥсны имҩаԥысраны иҟоу 2016-тәи КОНИФА адунеи ачемпионат Чагасаа рзы раԥхьатәи жәларбжьаратәи еицлабрахоит. Иара убас иазгәаҭатәуп Аԥсны еизго акоманда раԥхьаӡа иацыхәмаруеит Чагасаа ршьапылампылтә команда. We have kept the Chagos Island identity alive through a shared love of football. Ачемпионат аиҿкаара иазку азҵаарақәа дрылацәажәеит КОНИФА аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Дмитри Пага. Уи уажәы Швециа дыҟоуп. Ачемпионат иалахәхо акомандақәа Аԥсны аҳәынҭқарра аҳәаа рахыҵра иазку азҵаарақәа дрылацәажәарц. Ҳара ҳаиҿцәажәеит уи уахь дцаанӡа. На сегодняшний день как проходит подготовка к этому чемпионату? Сформирован ли единый центр для координирования этого процесса? Имея, да, свои сложности, но мы двигаемся вперёд, имеем уже результаты. По крайней мере, одна из задач тоже стоит в том, что чемпионат мы проведём, вот, а после чемпионата, ну, те же стадионы, та же инфраструктура, она останется, если брать футбол, да, то есть для наших ребят, для нашей страны, и мы повысим хотя бы на какой-то уровень качества и уровень нашего футбола. Всё останется для нас, и все проведения даже чемпионатов в других странах Европы и, там, и в целом мире, они оставляют свою положительную лепту в тех или иных чемпионатах. Да, мы в тесном контакте со всеми участниками, которые на сегодняшний день, в первую очередь, да, они там готовятся выступить достойно, вот, провести именно этот чемпионат вместе со всеми сборными не только в виде футбольной атмосферы, а в виде даже знакомства друг с другом, общения, вот, сближения, вот, на что и направлена в целом тема развития и тема дружбы, и эта задача тоже стоит перед КОНИФА, так как многие наши страны-участников, они находятся в похожей ситуации, тоже хотят развиваться, тоже хотят, чтобы о них знали, слышали и видели. Вот. Для нас этот чемпионат имеет большое значение в виде популяризации, так как такого уровня чемпионатов не было и до войны, а сегодня на самом деле у нас это первый такой чемпионат такого масштаба, где мы должны реализовать все свои вот возможности и проявить качество и приёма, и в целом подготовки. Но в первую очередь мы должны поднять наш уровень нашего футбола. Конечно, это трамплин. Вот, конечно, у нас цели участвовать в более масштабных, вот, футбольных играх типа FIFA. Поэтому, конечно, это трамплин. Вот, ну, многое зависит от нас. 1, 2, 3 o'clock, 4 o'clock, rock. 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, rock. 9, 10, 11 o'clock, 12 o'clock, rock. We're gonna rock around the clock tonight. Put your glad rags on. Join me, hon. We'll have some fun when the clock strikes 1. We're gonna rock around the clock tonight. We're gonna rock, rock, rock till broad daylight. We're gonna rock, gonna rock around the clock tonight. When the clock strikes 2, 3 and 4, if the band slows down, we'll yell for more. We're gonna rock around the clock tonight. We're gonna rock, rock, rock till broad daylight. Gonna rock, gonna rock around the clock tonight. Гагра ақалақь ихыркәшахеит аҭыԥҳацәа рыбжьара анапылампыласразы Аԥсны ачемпионат. Аҟәа имҩаԥган апауерлифтинг азы аицлабра. Арҭ ажәабжьқәа дрыцклаԥшын ҳакорреспондент Асҭанда Оҭарԥҳа. Аԥсны апауерлифтинг афедерациа еиҿкаан хәышықәса раԥхьа. Уи аамҭа иалагӡаны имҩаԥгоуп имаҷымкәа атурнирқәеи ачемпионатқәеи. Ҳара ҳаспортсменцәа қәҿиарала иқәгылахьеит Урыстәыла ақалақьқәа рҟны. Зынӡа ашықәс иалагӡаны имҩаԥыргоит ҩеицлабрак Аԥсны ахраҿы агаразы, иара убас Аԥсны ачемпионат. Сынтәа апауерлифтинг азы Аԥсны ачемпионат иалахәуп Гәдоуҭатәи, Калдахәаратәи, Пицундатәи, Аҟәатәи аспортсменцәа жәпаҩык. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы имаҷым аҭыԥҳацәагьы. Уажәшьҭа итрадициахеит ари аиндаҭлара адгылара ахьарҭо амобилтә еимадара А-Мобаил. Аимадара А-Мобаил акыр шықәса ҵуеит ари аспорт хкы адгылара анаҭоижьҭеи. Ҳара гәахәарала есымша ҳаԥылоит ари ачемпионат. Иубартә иҟоуп хыԥхьаӡара рацәала аспортсменцәа рхы шаладырхәуа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп аҭыԥҳацәагьы, аҿарацәа, еиҳауп иԥара. Гәахәара ду ҳанаҭоит абас еиԥш иҟоу аспорт хкы аҿиара иахьаҿу. Иахьа ныҳәак еиԥш имҩаԥысуеит. Аспортсменцәа зегьы раԥхьа иргыланы ирзеиӷьаҳшьоит агәабзиара, аиааира дуқәа рго. Пауерлифтинг, даҽакала иаҳҳәозар, хы-хкык рыла аицлабра. Уи амчра спорт хкқәа ируакуп. Иззымдыруа ихьанҭоу атлетика ицәылаҩашьа ралшоит. Урҭ злеиԥшым рацәоуп. Раԥхьаӡа инаргыланы ихьанҭоу атлетика аҟны еиҳа аласра аҭахуп. Шьаҭала аклассикатә акробатикахь иатәуп. Пауерлифтинг акәзар, уи еиҳа ихьшәаны иҿиаз хкуп. Араҟа ихадаратәу ауаҩы имчи итехникеи роуп. Ари аспорт хкы аҟны аԥсуа спортсменцәа рхы адырԥшит Киров ақалақь ааигәа имҩаԥысыз атурнир аҟны. Уаҟа 11 команда рҟынтә ҳмилаҭтә команда аҩбатәи аҭыԥ ааннакылеит. Џьоукы ишеилыркаауа еиԥш акәӡам, амч ауп ҳәа, мамоу, ара акробатика иаҩызоуп, аласра аҭахуп, атехника, ахшыҩ зегьы еицызоуп. Убас зегьы анеицылалак, бзианы ацәгьагьы ҟалоит. Абри аспортгьы адкыланы ааӡарагьы ацуп, ахәыҷы дарҟәыӷоит, ахәыҷы дааӡоит. Иазгәаҭатәуп ачемпионат аԥҟарақәа рыла зхы алазырхәыр зылшо 18 шықәса ирҭысхьоу ауаа шракәу, аха сынтәа араҟа иуԥылон ихьанҭоу атлетика ахкы аҟны зхы ԥызшәо ахәыҷқәагьы. Аиҿкааҩцәа дара алшара рырҭеит рԥышәа иаздырҳарц азы. Убас изныкымкәа зыӡбахә ҳәахьоу Еилҟан Гәазаа ишьҭихуеит икапан аҟынтә ҩынтә еиҳау аштанга. Сынтәа иара дҭалоит Казантәи аспорт школ. Ирацәаҩын хаҭала зҽазыҟазҵо, аха ачемпионат ахь раԥхьаӡа акәын хатә гәаԥхарала имҩахыҵызгьы. Даараӡа исгәаԥхоит, акрааҵуеит аспорт ахь сныҟәоижьҭеи. Бзиа збоит сызҿу, снапы злаку. Даараӡа исгәаԥхоит. Думаю, сгәы иаанагоит, аԥхьа иҵегьы сеиӷьхап ҳәа, ақәҿиарақәа бзиақәа сыман. Акыр шықәса ҵуеит сҽазыҟазҵо, шьҭахьа ачемпионат аҿы раԥхьаӡа акәын, сҽаласырхәит иахьа. Дыҟан иара убас ари ачемпионат аҟны Краснодарантәи иааны иқәгылоу 37 шықәса зхыҵуа аспортсмен Иарослав Гриценко. Иара хышықәса ҵуеит ари ачемпионат ихы алаирхәуеижьҭеи. Сынтәа дианы 140 кьыла аштанга шьҭихит. Иалкаатәуп Аԥсны дышҳамоу ари аспорт хкы аветеран, аҿар ҿырԥшыгас ирымоу Гәырам Адлеиба. Иара дхәыҷы аахыс аспорт дазҿлымҳан, аха ари ахкахьы агәыблыра икит 10 шықәса раԥхьа. Аԥышәа змоу аспортсменцәагьы ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшын анаҩстәи аиқәшара анааиуа ҳәа. Нас аспорт аганахьала сара сааижьҭеи бзиа избоит, аха абри апауерлифтинг аганахьала ԥшьымз-хәымз роуп нас аҽазыҟаҵара саҿижьҭеи. Сҳәап, жим лёжа 100 кьылак шьҭысхт. Становая тяга, уи 163, 162 кьыла шьҭысхыр ҟалап. Ачемпионат ахыркәшамҭаз акомандақәа иранашьан ахраҿақәа. Анаҩс ииасит хаҭа-хаҭалатәи анашьарақәа рахь. Ачемпионат аиҿкааҩцәа ԥхьаҟатәи аусмҩаԥгатәқәа ирызхәыцуеит. Убас маи 10 рзы Аԥснытәи акомандақәа Шәача ақалақь имҩаԥысуа есышықәсазтәи атурнир аҽалархәра ргәы иҭоуп. Ачемпионат аиҿкааҩцәа Аԥсны абиуартәыреи аспорт рзы аҳәынҭқарратә еилаки Аԥсны анапылампылазы афедерациеи аицлабра раԥхьаӡа акәны Гагра ақалақь имҩаԥыргарц рыӡбеит. Анапылампыласра Аԥсны ачемпионат мҩаԥаагаларц знык ианыхәмаруа аҩны, знык егьи ақалақь исыхәмаруа хьабак. Ҽазны ианымҩаԥааго, иара Тҟәарчал имҩаԥаагап. Иаҳа иоурц аинтерес, избанзар ахәыҷқәа, аӡӷабцәа хәыҷқәа ашкол иҭоу зегьы ныҟәалароуп. Ари абаҩрҵәыроуп, ари изызку ауаҩы игәыбзиароуп. Аицлабра рхы аладырхәит хә-командак. Раԥхьаӡа еиԥылоз аҭыԥҳацәа ркомандақәа анеилкааха, урҭ ииасит аҽазыҟаҵарахь. Иазгәаҭатәуп ахәмарыҩцәа рхыԥхьаӡараҿы еиҳарак иқәгылоу ашкол хәыҷқәа шракәу, аха иҟоуп еиҳабацәоугьы. Гагратәи акоманда ахәмарҩ Елина Агырԥҳа Москва аҵара ахьылҵо ауниверситет лҽамхны лкомандазы дықәгыларц дааит. Я считаю, что все команды очень сильные, но думаю, что наша команда победит, конечно же. Мы настроены очень хорошо. Я думаю, что наш настрой нас не подведёт. Ижәбарҭоуп Аҟәатәи Гәдоуҭатәи акомандақәа актәи реиԥылара. Уи аан аҩ-командакгьы рымчқәа еиҟаран, лассы-лассы азыҟаҵаҩцәа рыхәмарҩцәа абжьгарақәа рырҭон. Аҵыхәтәан Аҟәатәи аҭыԥҳацәа аԥыжәара ргеит. Алҵшәақәа рыла ахԥатәи аҭыԥ ааннакылеит аҳҭнықалақьтәи акоманда, аҩбатәи Гагра, аиааира агеит Гәдоуҭатәи аҭыԥҳацәа ркоманда. Ачемпионат иреиӷьӡоу ахәмарыҩцәа ҳәа иалкаан Аҟәатәи анапылампыласыҩцәа Злата Рубцова, Рабиа Кәабахиа, Гагратәи Евгениа Максименко, Татиана Долиӡе. Гәдоуҭатәи акомандаҟны лҽалалкааит Валериа Аиба. Аиҿкааҩцәа ирҳәеит ҩаԥхьа еиуеиԥшым ақалақьқәеи араионқәеи рҿы ачемпионатқәеи атурнирқәеи рымҩаԥгара шазԥхьагәаҭоу. Ҳара иалаҳхуеит аспорт. Ааигәа Москва имҩаԥысыз акаратэ-до Шотокан КЗХ жәларбжьаратәи азеижәтәи асеминарқәа дрылахәын Аԥсны акаратэ-до афедерациа ахада Ахра Абыхәба. Уи уаҟа ахәбатәи адан ианаршьеит. Ахра Абыхәба иаҳзеиҭеиҳәеит Урыстәыла арегионқәа жәпаки, Белоруссиеи, Казахстани, Ҟрымтәи, Донецктәи жәлар республикақәеи рҟынтәи аинструкторцәа шрылахәыз асеминарқәа, насгьы Аԥсны ахьӡла ҷыдала уахь ааԥхьара шимаз. Инарылукааша акаратэ азҟаза Альбер Боутбул инапхгарала жәларбжьаратәи аҩаӡаратә еихьӡара ахәбатәи адан зауз Ахра Абыхәба идиныҳәалеит Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Рафаель Амԥар. Сердечно поздравляю с достижением очень высокого дана. В принципе, это самый высший дан в техническом плане. Это пятый дан по федерации Шотокан КЗХ. Остаётся теперь как бы дальше совершенствоваться, конечно. Но по большому счёту это уже зависит от других каких-то моментов. Конечно, я не могу здесь не сказать, что тебе удалось уже не первый раз вывозить команду на Кубок мира и становиться обладателями Кубка мира. Возможно, это не олимпийский вид спорта, и некоторые думают, что это легко добиваться таких высот, но это на самом деле очень сложно. На это уходят не просто годы, на это уходят силы, на это уходит энергия и, безусловно, конечно, определённые финансовые вложения. Даара идуӡӡан иҭабуп исҳәоит соуаажәлар зегьы. Иҭабуп идуӡӡан иуасҳәоит, Латович, уара. Избан акәзар, абри зегьы шьаҭас иамаз 10 шықәса акәӡам, 18 шықәса иреиҳаны ҳаналагоз, убри аԥхьаӡа иара маестро Боутбол иаара Аԥсынтәыла убригьы даара ицәгьан, убри уҳәеит. Убри ашьҭахь ҭабуп ҳәа расҳәоит аҷкәынцәа исыдгылаз, аҷкәынцәа исааӡаз, или дара срааӡо сыздырам, аха ҳаибааӡо абас ҳаауан. Ари Мексика аԥхьатәи акубок адунеи ианаҳга, нас Ҩышықәса ашьҭахь Кубок Панамерики иара Мексика ианаҳга, нас 13 шықәса Москва, Зеленоград адунеи ачемпионат рызегь апиедестал аԥсуаа ирхын. Нас ҵыԥхцәа Гавана адунеи ачемпионат аиааира, абри зегьы баша сара сиааира акәӡам. Абри аиааира аԥсуа каратэ ауп. Апрель 8 инаркны 10-нӡа Минводы имҩаԥысуан абокс азы атурнир. Уи иалахәын аԥсуа ҭаҷкәымҟьаҩцәа қәыԥшцәа. Рықәра зықәроу рыбжьара Нестор Џьанбеи Данил Ҭаниеи актәи аҭыԥқәа ааныркылеит. Нестор Џьанба атурнир аҟны иреиӷьу ҳәа далкаан. Азыҟаҵаҩцәа Давид Аҩӡба, Олег Тарасов. Ааигәа Цхинвал имҩаԥысуаз зхы иақәиҭу аиқәԥара азы жәларбжьаратәи атурнир аҟны 69 кьыла зкапану рыбжьара актәи аҭыԥ ааникылеит Аҟәатәи аиқәԥаҩ Адгәыр Қәаранӡиа. Апрель 17-18 рзы Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ихьӡ зху аспорт хан аҟны имҩаԥгахоит аолимпиатә гәыӷрақәа захьӡу абокс азы ақәыԥштә турнир. Абасала, ҳдырраҭара ахыркәшарахь инеит. Хара имгакәа ҳаибабоит аԥсуа телехәаԥшраҿы. Абзиараз!